Nunca nadie nos dice lo útil que es tener esto en casa. Especialmente para nosotros que somos costureras, que andamos con alfileres y en muchas ocasiones se nos caen. Entonces, al momento de barrer, podemos rescatarlos. Me estaba quedando sin alfileres y me di cuenta cuál era el motivo. Sería un magnífico regalo para las personas que tienen problema para agacharse. Regalo perfecto para esa mamá o ese papá